Ama Shantikali Lok Hiribitir Miship Boli Likha Kajichuko Tiprada Foni Manthai Shoktani Bagai Tei Lukuchong Rajastabai Rastantro Kipili Tumurani Bagai Asalo Ama Shantikali Devi Miship Boli Likha Piaba Bosabutiro Shalmani Chayang Mabai Miship Waisni Boli Marika Cholia Aro Keren Kamini Lukurbo Haimanjaka Tei Tofani Hamkani Bagai Mutai Krom Lekha Oke, sopri masalah ko yakong bayo ko bakin. Ah, kulo deh, ama mati namanya. Bisa. Tinor tan bagi filmen aja kan? Serang satu channel na hambai, ani pipeline ya hamzak ma. Sengoro tini kokong filmen ni, ke tini ya okli ni siming ni, Sivaratri. Sini ama kena, sini 19 dofa 19 jati kung khai bararo ni bangai, sini tiprahar aksak ni bangai sadona filmen ni. Kebo ni bangai ni sini ama. Bisa puja khai misil boli rogo, mera boli rogo. Hai ni bangai ni seng ama ni besarok. Jota no 19 dofa 19 jati seng jota tak mazak khai ama ni sorono, ama ni thane go seng hamari salai khai. Hambai. Hamar samno noro korona bozane fakir no. Seng ang kena sengge Udaipur, Gumoti district Saimarwa. Ora je ama tomoni ora busuk bude ke bahake nok saimane paro fakir. Oro Saimama ne ama ni mohima no bas. Sosi sabai maya mane hai hanai sang sawa sirengdi ya. Ani sakai salang hakin no ane ama no ke ang bishoru no ama no Lokhi, ama no Bosomoti, ama no Durga, ama no Matarbari Hakasar, ama no Thongproi. Hambai. Bro ko sanai na. Kakak nok tinor tan bagi filmen aja kan? Jauh mah tinor misiro bolero di mana tan bagi like apa? Bono tungke bisa karon no, bon taino bisa karo ma filmen itu. Misi boli kena mera boli tu, ketau takong pak boli tu. Hanya nu hari mayu kahana ya kemayu ni cungkana mobile cungsuk kaya. Bozane filmen raka. Cungsuk Amorpur, Sorbong elaka. Amorpur sana. Noro bahake saimeng koro je ama tomon ete sak hamero bonayu hamero nayu chamar bahake saimeng kan. Bono angde tre jingle sinai rongna ro san bongna naya uya rugi ne hanai bo hamo hanya ake project chombu khana chombu suthi Sabo tomon agini ni sabo kya boru gira ta agini apna jeko. Rugi le kre phono khana mo bai ai para sanro bro ko phai pe yo amo ko phai le jam.